Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ikut lagu dipersembahkan untuk di sana yang dirantau, usah menangi jua sana, hadapi kenyataan. Ini versi duet ke sana. Silakan bagi yang boleh di like and share. Oi mande mano mande, oi mande kandu alalamo indah basuo taraga denai na pulang pitinan sayur jawapo den manyu barang sakit nyampang ko abi rasa ki ambo maoy ampun jemaah mande balikan apa kadayo kadiri ammo hari harui de para saya malang nande urang kutiko maoy tibo diambo malang baka panjangan. Jadi ceritanya malang gini kok. Sakit menyeso kadiri ambo maoy tinggal kuli pambalui tulang Santano ko mati
kadang begini di rantau urang denai baku buakan Dio siang mande mencari pusara indah babatu mejan. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.